Framelins Audio Visual. Assalamualaikum. Jelek, jijik, Iri bilang tot. pemersatu kalian. Iri bilang tot. As. Gas. Katanya Mas Eko gas aja, Cok. Gara-gara ikan ini mama buang balanga. Mama bilang minyak terlalu banyak. Minyak terlalu banyak. Mama buang balanga. Gara-gara ikan ini mama buang balanga. Gara-gara ikan ini mama buang balanga. Mama bilang minyak terlalu banyak. Minyak terlalu banyak. Mama buang balanga. Gara-gara ikan ini mama buang balanga. Lagi coba kasih quotes dulu satu buat Erika. Gombalan. Coba. Tuh, ke situ. 1, 2, 3. Kamu itu 134. Apa itu 134? Gak ada duanya. Entah beda. Boleh. Kamu itu 134. Apa itu 134? Gak ada duanya. Kamu itu 134. Apa itu 134? Gak ada duanya. Pesan untuk tim kalian buat di hadapan grand final. Siapkan mental kalian. Siapkan mental kalian. Out. Siapkan mental kalian. Daging mangoleh sudah mau balik. Gimana Bang? Buset. Kita leh. Oke guys, sebelum lanjut ke videonya, gue ingin ngasih tahu ke kalian nih, ada cara cepat dapetin uang buat beli HP iPhone terbaru, yaitu dengan aplikasi TikTok. Ini serius ya, yang penting jangan skip dulu info ini dan kalian bisa beli HP iPhone terbaru dengan waktu yang relatif singkat guys. Hai semuanya, saya baru dapat info nih dari teman saya kalau dia baru saja membeli iPhone baru dari bonus yang dia dapetin dari aplikasi TikTok. Nah, jadi untuk eventnya ini bisa berakhir sewaktu-waktu. Jadi jangan skip video ini ya, dan saya harap teman-teman bisa tonton videonya sampai habis agar teman-teman tidak ketinggalan untuk kesempatan ini. Nah, jadi sekarang setiap kali teman-teman mengundang teman kalian ke TikTok, nah jadi nanti TikTok akan memberikan teman-teman bonus uang hingga Rp100.000 untuk satu orang yang berhasil kalian undang.
Jadi kalau misal teman-teman berhasil mengundang 10 teman, maka teman-teman nanti akan mendapatkan bonus hingga 1 juta rupiah. Nah, jadi sekarang saya akan tunjukin gimana sih caranya untuk ikutan event ini. Yang pertama, teman-teman nanti bisa download dulu aplikasi TikToknya di HP kalian. Nah, yang kedua, kalian buka menu profil. Setelah itu, kalian klik icon koin yang ada di pojokan kiri atas. Lalu masukkan kode undangan ini ya. Nah, setelah kalian memasukkan kode undangan ini, teman nanti bisa mulai untuk dapetin bonus dari TikToknya. Ya ingat ya, jangan lupa nanti masukkan kode referensi ini. Kalau semisal teman-teman tidak memasukkannya, maka kalian nanti tidak akan bisa dapetin bonus dari TikTok. Nah, kalau semisal kalian lupa dengan kode referensi ini, kalian nanti bisa pergi aja ke kolom deskripsi atau ke kolom komentar untuk nyalin kode referensi ini. Ayo jangan lupa nanti kode undangan yang kalian punya itu kalian bagikan juga ya ke teman-teman kalian dan ajak mereka untuk install TikTok, dan jangan lupa nanti arahkan juga mereka untuk memasukkan kode undangan yang kalian punya biar nanti teman kalian juga bisa membeli iPhone seperti teman saya tadi. Sahur. DJ Santoy. Sahur. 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 Welcome to Indonesia, banyak bocil give alok, banyak player tengil dari kota besar sampai ke pelosok. Lupa waktu bermain game sampai gamenya mau diblokir. Jadi ribut di sosmed, balikin top up gua, coba mikir. Welcome to Indonesia, game-game perusak bangsa, dianggap perusak generasi gara-gara salah orangnya. Padahal banyak prestasi kerja keras tiap playernya, menjuarai dunia dan harumkan nama negara. Wibu, lari, ada wibu. Wibu, lari. Mobil. Anjing kau memang. nya, ikini sanya. Supriyanto. Nya, itu kan yang kalian mau. What the fuck? 1, 2, 3. Sakit sekali, everybody. Gue jamet nih, ajarin keren kayak lo dong.